Әлия Іңкәрбек, ақын, халықаралық шабыт фестивалдегі әдебиет аталымы бойынша тағайындалған Фариза Оңғарсынова атындағы арнайы жүлде иегері. 40-тан астам өлеңі түрік тіліне аударылып, қазақ-түрік ақындарының тәуелсіздік киесі атты кітабына енген. Тәуекел, Батырхан, Сәрсенханға. Құпияңды неліктен ашшы дедің? Арнасына бағын бас тасқын едім. Несін айта берейін тағдырымды? Ойым қарт, өңім бала, жас жүрегім. Көңілімнің көмкерген төрін гүлмен, жастығымның сұраймын мөрінгімнен. Бағытымыз бір екен, ендігәрі адасуға хақым жоқ сенің мүлден. Болмысымды танисың, бөтенемен. Шындығымды сәбедейім әпелеген, ұлыны ұлы ғана мойындайды. Кешіктім бе, кешіргін қатеменен. Сүрінейік, қайтадан тұрайық мың, мінез бұл, көрір сіра. Мұнайып кім, өзіңмен тек бейікте тілдесейін, дайын бол жүздесуге лайықтым. Ақындар, бұлтқа да берген қолтаңба, жыр оқып күнін батырған, қан шама жақын болсаң да, қашық бол сонша ақыннан. Сезімнен кейде жырақтап, төзіммен ғұмыр кешетін, күлкісі қыздың ұнап қап, ұйқысы қашқан ешетін. Өзіңді өзің мың алдай, күйіңді ұғам сенің мен, көппенен бірге күле алмай, жалғыздан жалғыз егілген. Тектілік тулап затында, өр өлең үшін ах ұрған, жақындамашы ақынға, алыстай көрме ақыннан. Менің драма. Маған оңай деймісің, күн батарда түсірем көңілімнің пердесін. Қайда келмес сәттерді көк жүктен көремін. Мұна жалған сиқырлы күлкісімен женбесін, саған ғана мен бүгін шынымды айтсам деп едім. Сыздаған жүрегім, мұздағанын жырымның, түзі жолмен жүредім, суық сөзден сүріндім. Құламадым алайда, құлатқан жоқ тәңірім. Күнмен келген арайдан болмысымды таныдым. Тапаншасын бұл тағдыр тақағанда тосыннан. Орланып кеп, артымнан дыбыс не шығармай. Мен де сендей тосылғам, шылайта алмай, күле алмай. Жалғасады дүрмек бұл, қонар басқа тағы бақ, маған өмір сүр деп жүр, өлемдерім жамырап. Өгінішке жолдаспын, құрбысымын үміттің, сәттік көңілгейіме, сеніп қалдың сен несін. Маған оңай деймісің, шыққан кезде күліп күн, түк болмаған секілді, ашу көңіл пердесін. Арыс. Маза берме қойдыңдар, шаршатты мұм. Бір кісідей қайғым бар, бар шаттығым. Менен қашып барады балалығым, жақынымның оғынан жаралымын. Бәлесі тұралдымда жиырманың, көнеміз ғой, көреміз бұйырғаны. Жастығымды, әнеткен мәңгі атымды, қалай ғиып кетейін алматымды. Бәрі ақылды, ақымақ емес едім, жасаурады жанарым неге сенің. Болмайды енді дертімді емдемесең, маған бәлкім шығарсың, сен де бөтен. Сұрақ. Қайтей, назымды айтып дүниеге. Жалғыз ақ, мен оғатын жырғанама? Біз осы кезікпейміз жиенеге, тұрсақ та бір қалада. Жүрейін, еш бір жанға қарамайда, ешкімге бас имейін жалғанды өзге. Әлде адамдар асылын бағалай ма? Жоғалтып алған кезде. Мәжнін де дәл осылай күйінген бе, соның ебін киемін сірәмен де. Кездейсоқ, кездеспейім жиенеге. Жүрміз ғой, бір әлемде.